En 1991, luego de 32 años sin títulos sudamericanos, el seleccionado argentino dirigido por el Coco Basile gana la Copa América al derrotar a Colombia 2-1. En el 2021 y desde 2004 se celebra el Día Mundial del Perro, en homenaje al animal considerado como el mejor amigo del hombre, y para crear conciencia sobre la inmensa cantidad de canes que son abandonados a su suerte y carecen de refugio. Un 24 de julio, pero de 1783, nace en Caracas el militar y político venezolano Simón Bolívar, fundador de las repúblicas de la Gran Colombia y de Bolivia. Junto al general Don José de San Martín, fue una de las figuras más destacadas de la independencia sudamericana de la corona española.